Наша дискуссия лишний раз подтверждает, что без демократии... Проспект Ленина, 34. Телефон 44 55 44. 19 ноября в 18 часов в Государственном театре оперы и балета состоится творческий концерт Высшей школы музыки Республики Саха. О главных событиях Якутии в эфире новостей национальной вещательной компании «Саха». В студии Алексей Соколов. Онна Людмила Соловьева. Бүгін сәтінне 15 күні өте кехенен маңнай сүрін сонынтан. Республика бағылығы Вячеслав Штуров үйе бүлігі газ керетін өрілі ақтомығар сырытта. Атыр бұт кәбәйімін қатыттан. Жукускайдағы художественный училище сағалатығар Петр-Шницкай выставката ағылынна. Ити оннада атын сонун туһунан сихили. Бүгін Республика президенті Вячеслав Штуров үйе бүлі ұлығы көріліләті. Үйе бүлі бөхөлегер газ киретін өріләқ серігер томығар сыртты. Улу сөрағын салаты үлнәхеттерін кітті көрсіуге олақ қардытын кітті тәңе техническай қайысқаны бағылырға болғымтану ұрарнадатын білетәді. Күн 2 саңарғар нәхеленені кітті көрісті. Олықтақтар президенті оны правительстваға мақтаннылар, улуғы газтағын олық социальный оны экономическай тұруға тұпсуытын білетеден әттілер. Етенне үйе бүлілер президент ұтар политикатын өйілерін білдерділер. Покровскайдағы отырба собота 9 үйтімігінен баланын ағары толырды. Делегей собот продукциятын ұлу сихигерері болбаққа республика атын районларығар әмие батарар. Қаңластан Татьяна Ефремова кепсир. Покровскайдағы делегей отырба собота бұйыл ханнык дасылардағыр бәр табылдан үләли тұрар. Собот же кылығыр көтерігер сүйрік сылғыға аналлағы отырбатын 11 арас көріңін қағайыстыбалар оны тыы олықтақтары бігірен 9 айдағы үләтін түмігінен бәрілібіт бұлағаны тағынан тахарды. Түмігір хетті хүстігінші солковай ырас да қоты келеріне. Бұдылға бұламыт 500 тонны ден бәрілібіті. Онтан күн бүгінгі тұрыққа үстігінші тантақатылын орды бұд. Onun bulamıtın ahara vardı bud. Инникетин үлі қамнас манны күтабылдан істағана соболка саңыз оборудованиялары атылыған туроруннары бұланнылар. Ол әбетер илі үлетин чепчетер конвейері жоғыз лабораторияны онтан датын тәрілері турорунар баға саналақтыр. Буламыттен оттан опсай оңырын тахарар көмі көрміт ақсанын әлбәті, ассортимен әлбәті. Ассортимен әлбәтерге бұл местный сырьоны туттар хаңа рецептураларын орғы жабыт. Білген собот тоқсуны ұй бүтір дері сапа сырыолақ, оның инникетін маннық салғанын бардағына дәлігей улуыска бір тұтақ тәрілтенен болу ден әрелләқ бүт. Сонларғанан Қаңластан Татьяна Ефремова, Влад Свинобоев. Саха кейтігер күтіліғ мусанынан балықтағын кеме үгеннен тұрар. Кебәйге көллер мустары тоңны да нехіле кай мұнқаға күлей болар. Білдерін күрдік кебәйі сыбота бөдөңгінен немехінен атырар. Бүкіндерге кебәйі бөхөлегер нехілек жоны сәргеті мустан 2 күн ұстата мұнқалатылар. Бастығы күн чугастағы көппақ көлі таптылар. Әбек ең туанатығар 5 мұнқа тәңінен кирді. Олықтағы жағалта электростанция кебәйі ымтығыз өтірілтелер, оны 2 жағанай жон мұнқата түстілер. Онтан 2 күн ойбон көлге 4 мұнқан икілерділер. Барда бартын тұтылықтақ елеріне төһеді әбелер біт кейі қарағат олар үгөрі сұбаны берсібәдәлер, сұрақ мұнғаға күттіспіт жон күратық кейінділер. Бұл күржас кеймін, бұл жиға оларындарымын, бұл әлбақ жон ортатыға тақсамын, бүгін сәргейе үлебін. Олағанық сәргейбін. Оннаттан бұл балық кәллағанаттан бәп бұл өті. Үрсылларға балық бригадеткер бірге жидәбіт чемпион балық сыт күржас мұнғағыт Михаил Данилов урку куртук анығы жон көйен үгін тарпаттар, аня нырылаваттар ден санатын үллестер. Нырылатақына біліңі балығы көйен ағалар болағын. Оны нырылаваққа кеше қантан балығыға үлбат. Сасқылы мұқалағына қантан қале. Бұйыл нәхілі көрінен 10 мұқаны көңілі әтілер. Чугастағы әбелерге балық саппағын қарыстыр бөдің өтер сылтан, өз сылтан бәттіқ білдірілі біт мораторий салғанар. Бұ да күләйге кәлбет соба қачыстыватын кәмәйін көрер боллаққа Билерде сылларга мораторий билдирилдектагын итагатты. Бүгін Жокускайдағы тыға әстатын академиятыгар оғыру толырдатчылар дашниктар сыллаға түмігі тахарыр мұняқтары тенне бұстапқалары болан асты. Манны бірдейлен Джон Доғыз тәрелтелер күттіні ылылар. Бұстапқы өлетін бейі корреспондент Русланы Максимова сыналады. Жокускай көрәкке барта алтуантан тақсатығынша оғыротунан сибәккел ордуутунан сүйі үтетінен жарықтанар жон бар. Онтан бүгінгі бұстапқа мұняқты қағайсыбатын академиятыгар ытыллары өлені қамнағы сетімлерге улахан солтала.
бары бирге үлләтәкбетне, онна бу корат салыктатының дүүп манна, онна бу корат салыктатын таханан бу дачалар хайдыктарын сөбүн проблемаларын барытын истен көтөгөн онна быхарар курдук кенеген. Онны сыллага дачалар бу мустан бу муньяк бара турат. Выставкага үлетен камнаһын билиһиннер академия көмнягы филиалы мия келбит. Киндер бәйләре олордубут консервеләбит огуроттарына хантаһынан от семетин атыга тахардылар. Выставкага бастыгытынан биһиги от семетин алдыбыт. От семете репродукциялар, семелер этине газонный курдук туттука хеп. Онна туак кахайстывалар көрөн эме семене хакастыктырын хеп. Манна бирдилен жон эмек элен кытынылар. Сүрбе 5 сыл Кортоскай үйнүтүн үйрәппет Николай Федоров калин пенсия тақсан, себекки масалар дутунан жарыктамытын үйрә кепсир. Ординан жарыктанабын, особенно бихеха үчөйдө үйнөрөтө чөрөмө хөчөйдө үйнөр. Даже сирен белгерис көчөйдө үйнөр. Выставка кемигер огурочуттар үйнәйни олордугам опыт атастастылар. Териятчилер сыллага түнүгү тахарын үчүгөй көрдөрүләгеннән актылар. Энникитин булантан калбат тугар үлелekка ден этилинне. Соннарган Руслана Максимова, Денис Попов. Бүгін Биллилях фотокорреспондент Петр Шницкай персональный выставка Танджикускайдағы художественное училище салатыгар өрүләхті кастылар. Кені ураты көрүләх үлелерін студионнары болбаққа қартысканы интерегергер Джон профессиональный фотографтар саналатылар. Кенілер орталарғар беге корреспондент Александра Соловьева әмие сырытта. Петр Ушницкий алтонасылардағы саха телевидение тыр операторынан үлеләбет. Хотчыларға эфир әрдеттен хулбаттар әті бұхатчы тақсаллара. Оның оператортан әлбақ тұтылықтағам. Кені объектив нөңі композицияны тұтатына көрері ирденері. Үлелерді бола ойым ғаліне Гаврил Семенович Ушницкий. Әппеті, бәрін аппаратын білақта өті, оны әппеті. Кадры олар гөр, қасқа төрге кадры тосынлар гөр. Үйерен түйет дебеті. Онтан ола Петр Ушницкий хартысканан үліхейбіт. Кені қырақ отуттан улахан кехетігер барыстой үліхеттен тойынугар ұтық кіржастан кірхабыстыр тие ордық табылы бүтілелердәқ. Фотограф бұстапқыдан художественный училищаға ан бастан тұрордылар. Компьютерден графикан предмет, онна фотографика ден предмети үйертелдер олар. Онан болуны бұл кендер айар үлелергер, кендеки художник болаларгар, бұл фотохудожник творчествода, кендер техниката, ена бартын көрін үйертелдер. Дизайн салатын студиона айта Федорова үйрән чәчетінен қартысқа түйерер. Әдер дизайнер Петр Ушницкий өлелерін сонурғу көрбіт. Кіне бұл жан қамсанытыр именно интерегіне түгенлері бұлан тәхәрірі кіне қайшырайты қап көрері. Саха Республикатын культуратын тойгуна білген пенсия тақса мирне корак қоларар. Кіне бұстапқыдан тағынан әдер художниктарға, фотографтарға мастер-класс бербет. Онырған Анагдина Соловьева, Павел Пахомов. Сахалы санумутетинник Берин Алексей Соколов Салгыр. Спасибо, Людмила. Мы продолжаем наш выпуск. Коротко о его главных темах. Златоглавая готовится принять больших гостей. В начале декабря в Москве пройдут Дни Якутии. Беседы о наболевшем. В Якутске проходит ряд встреч с ветеранами войны и тыла. В это воскресенье День матери. Для сирот детских домов этот праздник особенный. Сегодня президент республики находится с рабочим визитом в Верхневилюйском районе. Здесь Вячеслав Штуров встретился с общественностью Улуса. Подробности по телефону передает наш корреспондент Нюргуяна Лукинова. После торжественной церемонии зажжения факела президент республики встретился с работниками образования Улуса. Встречу открыл начальник управления образования Иван Кондаков. Выступили министр образования Федосия Габышева, председатель Совета Конгресса народа Саха Егор Жирков, а также директора местных школ. Вячеслав Анатольевич в своем обращении к представителям интеллигенции Улуса сказал, что сейчас во время модернизации образования необходима еще и политехнизация образования. Вместе с тем мы должны сохранить и гуманитарные компоненты. Также президент отметил необходимость решения вопросов строительства школ, остановился на комплексной программе развития республики. Во второй половине дня Вячеслав Штуров встретился с населением. Жители Верхневилюйского Улуса выразили огромную благодарность президенту и правительству в том, что с газификацией Улуса они связывают экономическое и социальное благополучие. Также выразили, что поддерживают политику президента республики. Нюргуяна Лукинова, Верхневилюйск. В начале декабря в Москве пройдут Дни Республики Саха-Якутия. В рамках мероприятия планируется проведение выставок, концертов и деловых встреч. Как Златоглавая готовится принять якутян? В репортаже Натальи Сазоновой.
Постоянный представитель Республики Саха-Якутия Александр Акимов представил уже утвержденную программу, в которой значится более 30 мероприятий, конференции, выставки, концерты, спектакли, совместные заседания творческих союзов, встречи деловых кругов, презентации и, прежде всего, конечно же, подписание соглашений о взаимном сотрудничестве. Надо сказать, что столь насыщенная программа дней получила не только одобрительную оценку, но и вызвала неподдельный интерес в аппарате правительства Москвы. Но самое главное, конечно, произойдет и на выставочных площадках, где будет представлено искусство, история Республики Саха-Якутия. И здесь же прямо на выставке будет подписано соглашение. Соглашение о нашем экономическом, торговом, гуманитарном сотрудничестве, о том, что будет после того, как пройдут дни Республики в Москве. Наталья Сазонова, Александр Стручков, корпункт НВК «Саха» в Москве для республиканского телевидения. Ветеранам особое внимание. В эти дни в Якутске проходят встречи с ветеранами войны и тыла. Обсуждаются вопросы их уровня жизни, да и просто встретиться и пожать друг другу руки. Для каждого пожилого человека это большой праздник. О встречах и наболевшем в нашем следующем материале. Накануне начали начищать медали и ордена Ильи Николаевича. Поводов надевать их у ветерана войны раз-два я общался. Не любят они это, скромничают, да и носить иконостас, как его шутливо называют ветераны, просто тяжело. Лилия Викторовна мужа уговаривает надеть лучший пиджак, ведь завтрашняя встреча все равно, что праздник. Илья Николаевич увидится со своими друзьями, поговорит по душам. Ой, какой ты красивый стал, а ты посмотри, просто замечательно. Вот уже 40 лет их интернациональный союз держится на взаимном понимании. Лилия Викторовна шутит, что в семейной жизни главное помириться после ссоры. Илья Николаевич же серьезно ссорился только с империалистической Японией, потом много учился и много трудился. Говорит, что пенсионерам жить стало лучше, но от дополнительной помощи никто из них не откажется. Я, например, с 15 лет начал работать. Трудовой стаж 60 лет больше. За это время, безусловно, я заслужил хорошую пенсию. На завтра Илья Николаевич полон решимости отстаивать интересы своих ровесников. Ему в этом году исполнилось 81 год. И молодежи, как он шутливо называет тех, кто только перешагнул 70-летний рубеж. Таких сегодня в зале большинство. Поговорили о жизни и за жизнь. Очень довольны, очень хорошо и интересно. Общением ветераны довольны. Сегодня они получили необходимый заряд бодрости и энергии. Разговор с друзьями и теми, кто тебя понимает, как говорит Илья Николаевич, редкая радость и большое счастье. Семен Родионов, Юрий Иванов, НВК «Саха», Якутск. Также в эти дни в республике проводится много мероприятий, посвященных Дню матери. В последнее воскресенье ноября этот день отметят по всей стране. Мама дорога для каждого из нас, но есть места, где слова «мама» и «семья» имеют особый смысл. Наш корреспондент Уяра Филиппова побывала в школе-интернате номер 2 города Якутска для детей-сирот. У пятилетней Наташи Сизых, как и у ее сестры и двух братьев, нет родителей. Дети, оставшиеся без попечения, воспитываются в таких вот школах-интернатах семейного типа для детей-сирот. Мамами и папами здесь называют воспитателей. Как говорят психологи, это помогает детям менее болезненно воспринимать отсутствие собственной семьи. В нашей школе мы стараемся создать такие условия, близкие к семье. К сожалению, наших детей редко берут в семьи из-за различных отклонений в развитии. Чтобы создать семейный уют и домашнюю атмосферу, а не казенный быт, требуются немалые финансовые затраты. Желающих помочь таким детям немного, но они есть. Помощь оказывают такие предприятия, как Саха-Инвест и Капитехсервис. И в этом году нам денежную помощь оказал Кондрагметалл. Ежегодно школа-интернат принимает детей со всей республики, но мест все равно не хватает, брошенных детей больше, чем детских домов. Сейчас школа строит новое здание. Когда его достроят, зависит опять же от финансирования. Но больше, чем деньги, самим детям нужно внимание. А если очень повезет, собственная семья – мама и папа. Не жаль людей, чей помысл чистый, кто ничего не сделав, умирает. Туяра Филиппова, Николай Необутов, новости НВК «Саха». Героиня нашего следующего сюжета поставила на ноги 5 детей. Сегодня она уже воспитывает праправнуков. Надежда Татарченко на днях отметит свой вековой юбилей. Наш алекминский корреспондент Галина Большедворская встретилась с долгожителем района. Год рождения 1907.
Свидетельство о рождении официально подтверждает Надежда Александровна Татарченко, старейшая женщина Алекминского района, долгожительница. В ноябре у нее 100-летний юбилей. Надежда Александровна родилась недалеко от Ленска. С установлением советской власти, вспоминает Надежда Александровна, весь скот забрали в колхоз, где впоследствии с малолетства трудилась и она. Ой, все делали. Мужскую работу и всякую разную. И на покосе, и хлеб. В одиночку Надежда Александровна подняла на ноги 5 детей. Все здравствуют и поныне. Старшему сыну Ивану Ильичу 80 лет. Он живет в Сургуте. Дочерям Марии Ильиничне и Ольге Ильиничне 78 и 74 года. В большой семье у Надежды Александровны 9 правнуков и 3 праправнуков. Крещенная в церкви, она никогда не отрекалась от Бога. С юмором замечает: если хорошо, значит Бог помог. А если плохо? А если плохо? Сам виноват. До сих пор у Надежды Александровны хорошее зрение, пуговицы сама пришивает, самостоятельно по дому ходит. Галина Большедворская, Илья Борисов, Геннадий Лопатинский, специально для НВК «Саха» из Алекминска. На этом у нас все. Удачи вам. Этеңе болың, сарсыңға дере. Вторую неделю партии кормят нас политическими продуктами. Вкусными и не очень. Рекламные ролики политических партий хороши тем, что народ начинает понимать, что, скажем, Владимир Вольфович Жириновский такой же продукт рекламы, как шоколадка. Сам Жириновский, кстати, недоволен тем, что который год ему самому приходится быть главным героем роликов ЛДПР. Но признает, что другого пути нет. ЛДПР – это партия одного актера. Федеральные ролики «Единой России» носят соответствующий державный характер. Красно-белые синие цвета, торжественные аккорды, строительство нового государства. Ключевая фигура – президент. У нас же в Республике Единороссы доносят до зрителя простым языком мысль о том, что знают проблемы народа и решают их. У КПРФ, как всегда, много пафоса и красного цвета. При этом коммунисты по-прежнему настойчиво предлагают нам голосовать за прошлое, а не за настоящее и будущее. Сомнительно, что такими роликами удастся привлечь новых избирателей. Упор делается на слово «бесплатно», но бесплатный сыр, как известно, бывает только в мышеловке. А вообще перед выборами партийцы засуетились и что-то напутали с собственным имиджем. Союз правых сил – партия бизнеса. На прошлых выборах смотрелся очень органично, рекламируя авиалайнеры бизнес-класса. На авиационных заводах говорят, что миллионеры до сих пор покупают у них частные самолеты со словами «хочу такой, как у Немцова». А закуплено всего 3 самолета. На этих выборах СПС вдруг сделался защитником стариков, что выглядит совсем уж странно. Еще недавно СПС предлагал решить проблемы с пенсиями, повысив пенсионный возраст на 5 лет, чтобы сократить число пенсионеров. А «Справедливая Россия», наоборот, неожиданно для самой себя стала партией бизнесменов. Я знаю, что есть партия для нас, предпринимателей. Вообще, «Справедливую Россию» преследуют скандалы во всем. Легендарный композитор Давид Тухманов подал на партию в суд за использование в агитации его песни «Чистые пруды». Партийцы не только не удосужились поставить автора в известность о таком заимствовании, но и даже не поинтересовались политическими убеждениями композитора. Но больше всего повеселили телезрителей оригинальные ролики Демократической партии России. О том, как благодаря лидеру демократов Андрею Богданову, которого никто не знает и от которого ничего не зависит, Россия вступит в Европейский Союз и в стране настанет всеобщее благоденствие. За что Демпартию сразу окрестили в народе партией фантастов. Ох, вот эти сказочки! Ох, вот эти сказочники! Эх, Реклама – это самый дешевый способ продажи товара, особенно если этот товар не имеет никакой ценности. Кәнекемге тесілігер қамсаған тақсанара көмі оның субсидия бұл кәнеге біремеға тесілігер берілген кредит, чаптетілер кредит берілер
Onun bir yıllar Россия партия talarga digahan alaqtın. Такими нас